a lian 22, a neu 8na. Inn thak khat na lam uh ciangin mi khatpeuh in tua inn tung panin kia a, na inn uh sisan suahsak mawhna in, mawhna inn ahih loh nadingin na innkhung kimkot uh a tangban na khung ding uh hi, ahih kei leh na bawl ding uh hi. Cih leh Late sung phatna la a kisimsim 127na sung a peng sim kik ning. Topa in inn na lam kei leh a lam mite lamna a mawkna hi. Topa in khuapi a cit kei leh a vilte cinna mawkna hi. Amah in a itte tungah a ihmut hun pia ahih manin an nek ding sem a, zingsang tho pai a na luphak zong a mawkna hi. Topa in inn a lam kei leh a lam mite lamna, a lam mite gimna pen a mawkna hi. Tuni-in ah tua tawh kisai tangban cih, Mikang kamin a parapet kici a, tua tam lo na na gen sawm ni-in ah, a diakin ah hih tawh kisai i gen ding ciangin bang hanga hih hong gen sawm ka hi uh hiam cih leh, inn sung kisia, leitungah a diakdiakin ah, tapidaw hi in tapidaw lo hi leh zong a lamdang hi tuan lo a, tua bek hi lo-in ah tapidaw kici sungah zong, thu um mite nangawn zong kilamdang tuan lo ahih manin ah, tuate in ah lungsim hong lawng ahih manin ah tangban tawh kisai, Mikangte in ah parapet a cih uh tua tam lo gen sawm hang in ah, tua tawh kisai in ah, hih lai-ah tam lo, thu mapi danin hong gen ning in ah, Judahte inn pen inn tung a inn uh bang hih bangah kiciamto in a tung pen hih bangin a zangsak a, tua a zang nading a nuai-ah sing pen sing lianpipi kikhungin tua tungah lei kisungin cement cih khawng tua hun lai-ah kizang lo ahih manin ah lei kisungin ah bang a keh ciangin ah tua lei pen kisun beh lel a, pi 3 banga sah inn tung bang om hi kici a. Tua bangin ah, tua bangah inn tung pen zang dildel ahih manin ah amau inn sung, amau inn taktak inn sunga giah sangin inn tungah a giak khangnote bang giak nuam hi. Nitak kikhop bang ciangin khalam nuai-ah tua inn tung pen kilimzak zaw a, tua hangin Pasian in bang thu pia hiam cih leh, tua inn tung pen tua banga a kizak ding leh a kimah tangban na khung ding uh hi. Tua na khung kei uh leh tua panin mi keh leh tua sisan mawh pen a inn neite tungah kisik ding hi, ci. Judahte in ah, hih rabbite in ah hih tawh kisai kikumin inn tung panin mi khat kia henla si leh ama si hun tung hi lel lo ding hiam a ci pawl leh, zenzen ama si hun a tung ahi zong ei inn tektek hong kizak manin ei zong a mawh hi kha ding hiam maw? A si hun tung ding pen ei inn tektek sih nadingah hong zak manin ah ei a inn neite zong mawh tung veve ding hiam ci-in ah tua kikupna na na nei ngei uh hi. Bangbang hi leh tuni-a i gen nop pen tangban a kikhung inn, tua tawh kisai in ah, thu guk khawng na gen sawm ni-in ah, bang hun ah tangban khun ding hiam, bangci khun ding hiam, tua tangban pen i inn ah kipatin i tanote, i tute a kiat loh nadingin ah nang le kei mawhpuakna sep ding bawl ding hi ci. Tua thu guk khawngin a na na gen sawm ni. Tangban bangci khung ding cih pen a khatna ah nungak le tangval lai pan a kikep siangthona tawh khun ding hi a ci hi uh. Nungak tangval i hih lai-ah Pasian in i nuntakna mah ah Pasian deihna, Pasian in Adam a dingah a zi zonsak a, Evi pia a, tua mah bangah Pasian in nungak tangvalte zong En i zon khat hileh Pasian mah in hong zonsak ngiat hileh a hoih penpen mah nang le kei a ding thei ahih man Pasian deihna i zonna Pasian in amah min tawh amah zahtakna hanga i pasal ding, i zi dinga, i maban a dinga kikem siangtho, nu le pa kikalah kikem siangtho dingin Topa in hong deih hi. I nuntakna ei om sun, ei ginatna, ei ginat lohna om sun. Tate nei ding i hih manin ah, bang hangin ah tua gen masa lai nuam i hiam cih leh, tulai in ah tua sinna zong na kinei a, test na maw, a kisin, bang tawh kisin hiam cih leh, a nu in ah zu dawndawn in ah, a pa in ah zu dawndawn in ah, tua bangah zu dawn tuaktuak, zu tungah kinga nupa in ah tano nei leh, tua tano pen a kah peuhpeuh ciangin zubung a hawm, a iang zugim a nam, a nak nuai-ah koihsak leh tawp lianlian hi kici. A duhsa in piang hi pah hi, a sisan kilawh hi pah hi. Tua bang ahih manin ah nuntakna siangtho, nungak lai, tangval lai pek mah panin i tanote a dingin, khang hong paitote a dingin, ken phamawhsa keng cih tawh kinungta hi lo a, phamawhsa veve ding i hih manin ah nuntakna pen a siangtho tawh nungak lai, tangval lai-ah nuntak pah ding hi. Tua pen i nuntak theih nadingin ah i Lai Siangtho sung kawmah zong tua bang na tam mahmah hi. A gentehna, Samson nu le pa bang, Manoah te nupa bang, Pasian in a bang ci hiam cih leh, na ta uh mi thupi hi ding ahih manin ah kham theih guih theih peuhmah na zang kei ding uh hi. Tua mah bangin ah Johan, tuiphum Johan i nu le pate zong, na ta uh Pasian lamah milian hi ding ahih manin ah kham theih guih theih peuhmah zang lo ding hi uh teh. A paima pek un amau nuntakna siangtho dingin ah Pasian in na deih. Tua ahih manin ah nupa nuntakna, zi ding, pasal ding i neih ma pekpek in ah, i nuntakna nungak lai, tangval lai pek mah pan a i kep siangtho leh tangpan khun a kipat hi pah a. Ahi hangin ah eima nuntakna kikem gina het lote pen tangpan a kikhum dingte a palsia, ahih kei leh a khung zo lo ding innsung hong hi pah hi. Mikangte la khat in ah hih ci ci hong let tawm leng, hih gam sungah ci pah, all across this nation ci pah, hih gam sung khempeuh ah innte kitam hi. Homes are broken maw. Innte kitam hi. Nu le pa kitawngin tua bangah kitotna ah a nu a pate hong kikhen tak ciangin ah a casualty ci ni in ah, a gimlawh, a tawllawh penpen tate hi ci. Tua hangin ah children are broken pieces ci maw, naupangte pen thawl tam tawh kibang hi ci ve. A kitamkham nuntakna hong zang uh, nu le pa a kitot tak ciangin. Tua ahih manin ah tua ma pekin ah i nuntakna ciat ah kikep nading munah nungak lai, tangval lai pek mah pan a eima nuntakna Pasian mah tawh a nungta khawm, zu dawn keng cih bek tawh, ahih kei leh tua bangin gamta keng cih bek tawh hi loin, Pasian mah tawh a nungta, Pasian zahtak man a nungak lai, tangval lai a nuntakna siangtho zang, tua tawh kikep masak ding thupi mahmah hi. Tua hangin nungak no lai, tangval no lai a zongsang ding ginat lohna pan kikepkhiat ding thupi mahmah. Na ta in ah nang hong sun ding a, nang duh teng mah hong duh ding a, na sisan mah pan a piang in ah nang hong sun ding ahih manin ah, i nuntakna mahmah tua pen maban a khang ka piak loh nadingin ah kei mahmah a kikem mi ka hih ding kisam. Tua tangpan khun na masa pen kikem siangtho, nungak lai tangval lai pek panin a kikem siangtho a ci nuam hi uh. A nihna, Tua bangah nungak le tangval lai kikem siangtho bek hi lo in ah, kitenna siangtho mah, Pasian zahtakna tawh kitenna siangtho mah a nei innsung ahi teitei ding kisam. Topa min tawh i innkuan mah pan in ah, innkuanpihte le pawlpi mite thupha tawh i innkuan pan a pan thei hi leng, tua hi leh Topa thupha i tanna khat hi ding a, tua bek hi lo in ah, Pasian innkuan biakpiakna khawng ah zong innsung i kikepna, i tanote a ding a, a pianthak nading i vei mah bangin ah, a gupkhiatna a ngah theih nading bek hi lo in ah, tua khit ciangin ah a maban ah a zi a pasal ding thu ngetsak ding, innkuan kikhopna biakpiakna zong Topan tutu a pasal nei pah ding, zi nei pah ding cihna hi lo in ah, i Pasian in no a ding ah a hoih pen hong thei, na zi ding uh, na pasal ding uh a hoih pen hong pia nuam ahih manin Pasian mah dong ni, Pasian kiang mah ngen ni, ci-in ah innkuan biakpiakna ah zong tua bangin ah maban a zi le pasal ding a thungetna zong innsung mah a nei in ah, maban a nasep zonna zong en i deihsak khat hi ta leh nu le paten Pasian in bang deih hiam, i tanote a ding a bang sem le deihsak hiam, a nuntakna uh manpha tak a kizat theih nadingun, midangte le thupha nak ahih theih nadingun Pasian in bang nasep deihsak hiam cih bang innkuan thungetna tua bangin ngen to in ah kipattah leh bel Pasian in hong lamlah ding, hong makaih ding hi. Nupa innkuan kipatna pen Pasian innsung mah pan a kipat ding hi. Tua pen biakinn a ci nuam hi a, Pasian zahtakna tawh kipat ding hi. Bang hanga biakinn sungah kigawmna pen thupi sim hi hiam cih leh, inn a kipatna dingin Pasian inn ah i pat kul a, tua mah bangin innkuan kip i hih nadingin Topa mah in ah tua ama innsung mah pan hong lam hong pan hi leh ci kei hi a. Tua hangin ah a nihna pen ah kong gen uh, kitenna siangtho a nei hi ding hi. Innkuan mah in den a kigen, innkuan a thungen khawm thei i cih khawng zong kitenna siangtho bek pan hong pai hong piang hi pan. Tua lo in ah hong piang thei lo ding ahih manin ah, innkuan a Pasian a taktakin ci leng i tate in zong, nu, pa, no bang kum a kiteng, koi a kiteng, a kigute khawng pen a gen ding uh tawm mahmah hi. Bang hang hiam cih leh na lungdam ni pen ding a kigu khate pen kamsia mahmah in ah, bang hang hiam cih leh thupha hizah mi hong pia nuam om lak a, no tua teng khempeuh tan a, no te nih bek na kigu in hong lungdampih ding teng zong lau a tai khuankhuan ding na hih man un ah, tua tawh na innsung pan ken. Tua ni in ah a thupi zeizai in, gan gum in cih hi lo in, a thupi penpen Pasian hong gawmpa maitang mah, inn bawlpa maitang mah, innkuan phutpa maitang mah, amah na zahtakna tawh na innsung mah kiteng un. Tua pen manpha mahmah hi. Ute naute, tua tawh kisai in ah, tulai in ah, en sum nei lo cih khawng tawh, en mi an bak zo lo ding cih khawng tawh, ahih kei leh en thupi tak a bawl zo lo ding cih khawng zong lunghimawhna om kha thei. Ahi hangin ah a thupi penpen ah Pasian min tawh kigawm, ama inn sungah Pasian tawh, Pasian min tawh kigawm cih a thupi penpen hi zaw hi. Pasian min tawh kigawm ahih manin ah na innsung pen Topa inn panpan in, Pasian min mah tawh pan in. Tua hileh ama khutma na inn sungah na nupa kikal uh ah hong om bek ding hi. Tua hi kei leh mi khenkhat pen kei evangelist ah ka vak lai-in ah sia khat in bang ci hiam cih leh, Sia Pau Kua, tangval kihi lai. Pasian a ding a innkuan thu khawng kigengen ta ahih manin ah, aman bang hong ci hiam cih leh, innkuan thu na gen simin, zi nei ding, pasal nei ding vai na gen sim in ah, biakinn pualam ah na ngai nuam pahpah hi ci. Bang dingin maw cih leh, hihkhial lua maw. Ka hihkhelh teng in ah hong sak gige ahih manin ah, kisik kal zong phatuam nawn lo. Bang hangin maw, kigawm bel kigawm ahi ve ua. A kigawm zo, a kha gukna ah amau nau nei mawk ahih manin ah, a kilopna mangteng uh bel a lim bel om sam. Pawlpi in ah a kiten zo, kha guk a nau nei thei ahih manin ah, pawlpi in dan pualam ah koihkhia ahi ve ua. A kha a sim uh ciang man nawn lo ahih manin ah, a pawlpi in ah, ei, i pen a kha in zong cin kei in ah, tulai a na khempeuh a manlang ahi ta zong, hih zong man kei teh ci-in pawlpi in a pualam ah koih in, amau zong tua a sel sim uh pen na sa mahmah kawm a, biakinn ah kiteng hi mawk uh in ah, tua pen hih Pasian thu genna, kitenna ka zak sim in ah ka lungsim hong do gige hi ci. Tua ahih manin tate in zong hong dong teitei ding hi. Nu aw, pa aw, na kiten ni un ah, cih vai hong om teitei. Tua ahih manin ah Pasian min tawh kitenna, tua kitenna siangtho i neih ding tua tangban khutna nihna hi. Tangban khutna thumna pen ah innkuan kikhop, innkuan biakpiakna ci nuam hi ung. Innkuan biakpiakna tawh kisai in ah i ngaihsutna tam lo genkhawm leng ci hi ung. Ko ka tate gel uh, a u pen kum 27 hi in, a neu pen kum 23 hi ta in. Ningkum masa lam kum 2 paisa in ah, no naute aw, nong khankhiatna ah, nu le pate in kong pattahna ah, na nuntakpih uh le na hamphatpih uh hong gen un. Midangte, nu le pa dangte kiang gen thei zel, tate pattahna gen thei zel ka hih manun, bang hiam cih ka dot lai un ah, thum hiam a unau un ah kibang sinsen thum hiam hong gen in ah, tua number khatna gen uh bel innkuan biakpiakna. Ka neu a pan ah innkuan biakpiakna nong neihpih pen tuni tan ah nuntakpih ka hi uh ci. Tua hangin innkuan biakpiakna, Pasian thu kipattahna, thu i ngetsakna i tate pen amau a neu lai hong kum 12, 13 bang hih ciang zong hong cimtak pian mai thei. Ahi zong tua dan a i na pattah pen hong khankhiat uh ciang amau nuntakpih ahih dan. A diakin a neu lai in ah Lai Siangtho milim tawh kigenpih a, hong let beh ciangin ah Lai Siangtho kisim khawm a, thu kidong a, tua bangah ei a dinga, mimal ciat a dinga, bangah i nuntakpih, i phattuampih cih a kigen pen, tua pen mahmah nuntakpih ka hi uh ci hong gen thei zel a. Tua innkuan biakpiakna i gen lai-in zong, a diakin ah kei numei ka hihna, nungakte kiang kong pattah nuam ahih leh, ni khat ni ciang mi pasal, pasal tawh kiteng ding, mi inn sungah mi zi hi ding na hih manin ah, kei a dingah ka nuntakpih, ka hamphatpih ahih leh, Topa aw, ka pasal a dingin zi manpha hong hisak inla, ka tate a dingin nu manpha hong hisak inla, ka pasal innkuanpihte a dingin tanu hoih le mo hoih hong hisak in, cih pen ah, tua ka nungak lai pek pana thu ka na nget pen nakpi taka a na phattuam ta. Pasal ka neih ciangin ah pu pen hi a, sanggamte tute kikem a, tua haksat ni, lungkiat ni om tham i hih manin ah, ahi zong Pasian kianga ka nungak lai pek pana ka thunget pen tua Pasian itna in hong kan zel, hong kan zel ahih man, tua pen a na phatuam ahi cih ka tel manin ah, nungakte kiang zong pasal i neih khit ciang, thu i nget ciangin, i nget pat ciangin zekai man dek ta in, i nungak lai pek pan ka pasal ding kua hi hiam cih thei lo Topa, ka pasal bek hi lo, a innkuanpihte zong nang itna tawh it zo dingin hong panpih in, cih pen phatuam mahmah. Tua khit ciangin ah sanggam pasal khat bek nei ka hi a, inn ka pai ciangin ah ka nu kiangah ka gen thei zel a, Nu aw, inn sung pen ki-it kilem ding na deih leh, na tapa pen na itsa hi, nang a hi, nang sung pana piang hi. Na mo pen tanu it bangin Kei nong it zahin, na tapa na it zahin, na mo pen it lecin inn sung nuam ding hi ka ci zel a. Tuni in zong sih dong kikeng ding hi ta hang a maw, i mote khawng gal bawl hang a, mi tuam bawl hang a, i teeknute khawng mi tuam i bawl ciangin ah inn sung pen kilem thei lo ahih manin, tuni in ah i Pasian itna tawh, tua zong thungetna tawh phawk a, Pasian ken it zo lo ka hi, nang itna tawh hong luah dim in, ci-in ah Pasian kiangah thungetna i phawk kisam mahmah. U pen zi ka hih manin ka kiteel un ah, ka teeknu tawh om khawm, tua ciah ka naupa uh tawh om khawm, ka tunu tawh om khawm. Tua pen thungetna kum thum thu ngen kei, baih lo. Ka teeknu a ding zong baih lo, kei a ding zong baih lo. Topa aw, ka thungetna bel ka teeknu pen ka nu taktak bangah it zo dingin nang itna tawh hong luah dim inla, ka teeknu in zong a tanu taktak bangah hong it zawh nadingin Topa, amah lungsimah thu gen in ci. Tua pen kum thum bang lai ve ka ki-it taktak zawh nading a, a kitawng bel hi lo maw, a kimudah bel hi lo. Ahi zong a ki-it in, innkuan tuamtuam pan hong kilut ahih man, tunin Pasian hehpihna tawh kum 29 ka teeknu tawh om khawm, tun zong amah tawh a teek khawm ka hi uh a, ka tunu tawh lawmta bangah kikhawl thei, ka kikhasiatsak ni uh, ka kihehsak ni uh om mihing i hih man maw, ahi zong kimaisak pahpah ding ci. 2011 US pan ka ciah kik ciangun bang gen hiam, bang gen ka hi hiam cih leh, ka tunu tawh, ka teeknu tawh, ka nu tawh samkhawm in ah, Pasian in 2011 pan innkuan thu veina, innkuan thu gen dinga veina ka nupa uh hong pia ahih manin ah, dawimangpa'n i innkuan pen hong attack masa ding hi maw, hong do masa ding ahi. Ei innkuan teng kilem kei le, lehang en pulpit ah kigen thei lo ding hi maw. Tua ahih manin ah, ei teng, numei teng, numei ei ve, a buaibuai zaw maw, a tangpi a inn sungah numei teng i kilem kei leh inn sung buai ahih manin, Pasian min tawh ei teng dawimangpa'n, dawimangpa khemna i puk loh nading ei teng thu ngen ding, khat le khat kingensak ding. I kikhasiatsak ni om ding hi, mihing i hih manin. I kihehsak ni om ding, kimaisak pahpah ding. I gal pen ka teeknu hi lo, ka monu hi lo. I gal pen dawimangpa hi maw. Tua in hong buaisak gige ahih manin ah, Pasian min tawh i do ding ahi ci-in ah thu ka ngen khawm zel uh a, tuni tanin ah thu ngen toto kei ve uh. I sih ma dong tua i galpa pen kido toto ding ahih man tua khat. A nihna ka gen thei zel a, tuni in zong CZCC pawlpi Pasian in thupha hong pia in ah, tano khangnote lungdam huai, tanu tapa tangval nungak lianpipi kinei ta ahih manin ah, i maban ah Pasian in thupha hong pia ding a, tuban kum 5 maw kum 10 zo ciangin ah i tapate in zi hong nei ding uh a, i tanute in pasal hong nei ding uh ahih manin, nu le pate in zong tua kipanin thunget pen i ngetkholh kisam maw. I tapate in zi hong neih ciangun ah, nu le pa sangah a zi bang hong it zaw thei maw. Tua dingah kimansa. Tua ciangin ah Topa, kei nuntakna zong mo hoih hong pia in ci-a, naute neu lai pek pan a thu kingen a, ni khat Pasian in hong hopih, na thunget pen kim lo hi hong ci a, ka lungsim ah. Bang hang hiam cih leh mo hoih hong pia in ci-a, teeknu hoih hong hisak in ka cih loh pen kim lo e. Pasian in mo hoih hong pia leh zong, kei teeknu hoih ka hih kei leh bel inn sung kituak tuan lo ding maw. Tua ahih manin ah, Pasian aw, teeknu hoih hong hisak in. Na min tawh ka tapa zite hong pai ciangin ah, ka tanu taktak banga it zo dingin ah, nang itna tawh hong luah dim in. Tua mah bangin tanute in zong, i tanute in zong pasal a neih ciangin ah, i khakkhiatsa pen vai sai nawn lo ding e maw, thu nei lo ding. Khakkhiatsa na hi. Tua ahih manin ah, tua lungsim sihna in hong khen ma dong Lai Siangtho in ci ahih manin ah maw. Tua ahih manin ah, tua i tanute i khakkhiatsa, bang a, a thu a vai i sai luat ciangin ah, inn sung buai thei ahih manin ah, hih tawh kisai in ah, Pasian kiang mah i nget kisam hi. Ken zong ngen toto, ko ka nupa uh ah zong ngen toto lai ka hih manun ah, tua hong hantsuah nuam ing. Innsung nuam ko ka nu, ka nu thak uh hi a. Kei pianna nu in ah ka neu lai in sisan a. Tua hi in ah ka nu thak uh tawh ko a om khawm hi in ah, ko zong nu taktak it mahmah. Ka pianna nu neu lai pek a hong sisan ahih manin ah, a tamzawte in ah tua ka nu pen uh, ka nu taktak bang uh a kiseh a, a ki-om khawm hi, nuam kisa mahmah. Bek lo in ah ka nu pen amah kei tawh kum tampi kikhai lo ding ka hih man un ah, amah pen khangnuai pian in zong a ci Pasian huhna tawh hong damsak in ah, nu kiangah zong bangci kikem ka hi uh hiam cih leh, nu la ki, nu a bang kikem, tua ciang lawm khat bang a kikem ka hih man un ah, tua Dimnu in nu tawh kisai a gen pen, Mangkam kawm le a dynamics ci ciang kilep nading a, nam tampi a na omna tua hang hi. In ah innsung pen pasal kong kilem loh ciangin ah a thu kitza baih mahmah in ah, a husa ging pah lel in ah zong a siat ding le sia pah, a hoih ding le zong hoih pah in, numei pen a heh ding uh le zong kum khat khawng na la pian in ah, damdam a hih toto ahih manin ah, numei pen hong kilem photphot le maw, innsung pen nuam mahmah. A hiang numei vai pen hong kilem khol lo ciang a ging la om mel lo, i um i belte bel gingging bek in ah, tua ahih manin ah tua innkuan kikhop a, tuate khempeuh zong i lungsim ah i galsawh nading pen hi a, a hang bel Pasian mai mah ah thungen khawm thei innkuan pen, innkuan in la sa khawm le, Sia Do Khup la pen ah buaina la om nawn lo a kici pen, innkuan a la i kitawp zawh ciang sak khop cih thadah na ut le sa ve. Na ut le sa lel ve ua cih om ahi ve. Tua ahih man innkuan a la sa khawm thei cih pen, innkuan a biakpiakna nei khawm thei cih pen na thupi mahmah hi. Bek loin innkuan a biakpiakna i neih ciangin ah, hun naute a neu lai ahih leh a tom no a zat ding hi. Ut tantan zat ding hi lo. Ei i lawp manin ah saupipi khawng i thunget bang zong a tom cik a zawh ding hi. Na sau nget nop uh leh nong nupa in ah na lupna khan uh ah nai khat na ngen uh zong phamawh lo. A hiang tano tawh thu ngen ci buang saupi khawng ngen in ah tua ci a hi kha het lo ding hi. Amau kampau, amau tel ding a thu zong nget ding maw? Amau tawh ngen khawm i hih manin, tua innkuan kikhopna biakpiakna pen paten zong innkuan kitaina a zat loh ding maw? Kitaina i zat ciah biakpiakna pen biakpiakna hi nawn lo, nuam nawn lo. Pasian biakna a zat ding, Lai Siangtho simna, Pasian pahtawina a zat ding ahih man, kitai ut ciangin ah a tuam a en, i paten zong nuten zong a tuam a tate samkhia dingin tai ding, ahih kei leh thuhilh ding, tua pen biakpiakna hun pen kitaina hun a zat loh ding. Tua hileh naupangten zong biakpiakna, Pasian biakkhawmna pen nuamsa ngiat ding. Tunai a innkuan a thunget ciangin ah a tomno a nget ding hi ci ka genna mun uh ah sia khat in a bang gen ci hiam cih leh, ka lai tua nong gen pen phatuam lua, a nitak ka ciah ciang ko innkuan in thu ngen in ah, siapa khat in thu ngen in ah, a tomno a nitak kikhop thungetna ka zo leh ka tapa uh bang lungdam lua i ci la, Halleluiah ci kha liang ci maw. Nidang a pen pawlpi mite a ding a, a banban a pawlpi mite a ding ngen in ah, ka tapa uh khut a len kawm ci maw, bang lai sawm ci lai ciang a len in ah, tua ciang a bang a kipek ciang a tai phot, at phot in a tai phot, tua ciang a ngen kawm zel, tua ciang a kihih pen tun ka thungetna uh, ka innkuan thungetna uh hong kikhek hi ci. Tua pen i nuntakna, biakpiakna a zat ding. Tua ciangin ah thuhilh cih le kitai cih pen kikhensak ding. Thu kihilh tangtang, thupha kihilh tangtang, Tua le tua ciang kitai cih pen khensak ding, kikhen lianlian ding. Bang hang hiam cih leh Zomite in ah thu kihilh cih leh kitai cih pen khen lo i hih manin ah i innsung nawngkai mahmah hi. Kihilh cih zong om vet lo. I kihilh ding le kitai i ding gige cih mawk pen rebuke cih khawng, correct cih khawng le tua teaching cih pen a kikhen ding ei, a kikhen ding. Tua a kikhen theih leh i tate in zong innkuan kikhop khawng nuamsa vek ding hi. Tua ciah khat ka gen behlap uh, ka tunu tawh ka tenu tawh ko thum om khawm ka hih ciang a bang hi zel ka hi uh hiam cih leh, a kikal ah mi hong deihsak lam ah hong kigolh nu tam mahmah hi ve. Tua bang gen hiam cih leh ka tenu kiangah va pai ding un. Pau Pu le Dimnu hampha sam e, nang bang nu a neih, a ut banga zin thei, nang bang nu a neih hampha lua uh ci masa ding e, deihsak dan ah. Tua bang a gen hiam cih ngak ding, ka tenu tawh ko kiho khinsa. Kilem lohna, kikhasiatsakna om leh ei kigen zawk ding, mi kiang gen lo ding, kimaisak pahpah ding. Tua pen Pasian deihna hi. I nih a, i thum uh a mi piangthak tuaktuak i hih man, innsung hoih, innsung a nuam ding i deih manin ah, tua mah bang kei ko kiangah zong hong pai in, a diak a kei kiangah hong pai zaw in, a na tenu hampha sam e, no bang tanu le tapa nei nuamsa lua hi mai maw, Pasian theite, Pasian a neite innsungah hong lut kha ci. Ko ka nih uh a bang gen hiam cih leh, kei kiang hong gen ciangin ah ka tenu a sangin ko hampha zaw, Pasian in ka nu ding uh a hong piak manin hampha kisa ung, amah sang ko hampha zaw i cih ciangah, hong gensia nuam deuhte, hong kikuppih nuamte zong pau nawn lo e maw. Ka tenu kiang zong va pai kik in, Dimnu le Pau Pu hampha sam e a cih ciang, kei hampha zaw in, amau innsungah ka na lut khak pen hampha zaw in ci e. Tua in innsung siat nading tampi hong dal hi. Bang hang hiam cih leh i na i gen kik ciangah kiza sawn veve in maw, kiza kik veve in. Tua ei innsungah sih dong kigen ding pen ki-it het lo, kingai het lo a om thei ei ve. Tua pen a nuam thei thei a i om theih nadingin Pasian min tawh khat le khat thupha kipia ding. Tua ciang i hoih lohna i et sangah i hoihna zong et zawk ding maw. Midang ahih ciang i hoih lohna lianpi a kimu in, i hoihna pen neucik a kimu ahih man, Pasian deihna ahih leh i hoihna liansak zaw dingin, i hoih lohna i thanemna pen neusak zaw ding. Tua hi leh ki-itna piang thei hi cih tua ka siksan uh leh ka nuntakpih uh, ka metpih uh khat hi. I hoih lohna mi a i muh theih mahmah pen a nawngkai mahmah hi. Ei a kimuh hak mahmah in ah, mi a i muh ciang lah muh cian mahmah, mi nei a hong gen ciang lah ki-ut khol lo ahi ve. Nupa kal khawng ah zong tua mah na hi veve maw. Tate khawng in zong a taktak a, tuzing a ka laisim pen in bang ci hiam cih leh, nu le pa khenkhat ten ah a tate education maw, a tate sangkahna ah dollar 15000 tawh kahsak hi ci e, tua tangthu pen ah kahsak. 15000 semester khat pen kahsak. Tua ciang tate pen sangkah nuamsa mahmah om ciang, Nipi ni a park ah pai maw, park ah pen na en ding a pai. A lut nading ah lut man sum hong kinget ding tak ciang a, nu le pa ten ah dollar 5 a liau ding a ta uh kum pen khiam hi ci ve. Dollar 5 a liau ding pen na sa lua hi ciang a, a ta uh pen kum tua zah hi nai kei ci-in ah, a kum tawm zaw gen in, tua pen naupang tua kum naupang zaw ahi na ci-in ah, a park sungah bangmah sum pia lo a lutsak. Ahi hang a nu le pa'n a mak khak loh pen 15000 hua lai-a na piak uh pen dollar 5 in zuak khin hi uh teh a ci. Naupang in ah ama kum thei mahmah hi ciang a, ka nu le ka pa'n zuak gen hi. Ka kum man ka gen lo hi. Hih lai-a dollar 5 lel tak a piak behlap lel ding uh pen bang ding a zuak gen hiam ci. En baih no no a na i hih mengmeng pen i tate in ah na na tel mahmah ci. Tua ahih manin innkuan kikhopna peuhpeuh ah, thu i nget ciangin ah, den a zi le pasal ding i nget ding zong hi a, i innkuan cidam nading i nget ding zong hi a, i innkuan ki-it nading zong i ngen ding hi a, i kimaisak zawh tawntung nading zong ngen ding hi a, a ngen khawmkhawm thei innkuan pen a kip innkuan hi a, thunget khawng i nget khawm theih nawn loh ciang, innkuan pen a kikhen pianpian, a kigamla pianpian hi mah ahih manin ah innkuan in biakpiakna limtak a ngaihsut ding hi. Naupangte in, i tate in thu i gen sangin i nuntakna en zaw ahih manin, za ah 65 bang i kampau sangin i nuntakna amau zui zaw ahih manin, nu le pa zong i pilvan mahmah kul in ah, tua ko ka tuah khak khat, ka tapa u pen in India lamah tan 10 i pass ciang high school man in tan 10 i zawh ciang 11 pan a scholarship ngah thei uh ei ve ei, singtangmi, bang a singtangmite scholarship ngah thei. Ka tapa zong lungdam lua, scholarship form hong tawi in, nu aw, ken tun kum khat a khat vei sum ngah thei ka ni, hih form hong sign sak in ci e. Ken ka et ciangin bang gen a pa tawh en khawm a ka gen uh bel, bawi, hih scholarship form pen en sign thei lo ding, na nu le na pan ki-sign thei lo ding. Bang hang hiam cih leh na pa le na nu khasum pen tul sawm, bang a tul hih zah sangin nuai a niam zaw hi ding ci e. Tua ah ko a ciangtan sangin ko sang pen sang zaw. Pasian hehpihna tawh na nu le na pa khasum pen hih sangin sang zaw ahih manin ko hih zuau gen a, hih na sum muhna dia ko tho thei lo ding ci e. Ka tapan bang gen pah hiam? Ahih leh nu aw pa aw, ka lawmpa zong Pasian nasemte ta hi a, no khasum sang zah mah sang uh a, amau lah sign veve ahi, sign veve uh ahih ciang bang a kilamdanna ci. Amau le Pasian kikal ahi, amau a sign uh leh. Ahi zong ei a dingin ah Pasian mai-ah zuau gen thei lo ding. Pasian in kisam a sak leh scholarship lo a, a dang a sum hong pia ding hi ci. Tua pen number nihna, na neu lai a pan a na sin uh khat hong gen in, na nuntakpih uh. Ko pan a na sin khat uh bang hiam cih leh, ka tapa upa pen, you live what you preach maw. Pulpit ah na thugen bang a nungta na hi uh ci. Nuntakna nih a kilem bawl na hi kei uh. Tua pen kong zahtakna ci ei ve, i ta pen ka tapa uh maw. Tua ka cih ciangun ah hoih bukin hihkhial ngei lo cihna hi lo hi. Ahi zong en zong kihihkhial, i hihkhial ciang zong maisak in kici. Ahi zongin ah amau ka nu ka pan zuau gen lo hi, sum a muh nadingin ah zuau genpih lo hi cih a theih pen in thu tampi gen khin in. Tua ahih man nu le pate in zong i theih loh kal ah i tate in hong en cih hi ngei hi maw. Tua ahih man thu tampi i va gen hang, thu hoih nono Lai Siangtho i lawh ngahpih hangin i nuntakna pen, i gamtat pen a hoih kei leh hong zui tuan lo ding, hong zahtak tuan lo ding ahih man kikep mahmah kul hi ci. Tua hangah tua gamtat hoih cih pen tangban khat a koih kei ve ua. Nu le pate na tangban, tua Karl Marx, communist phutkhepa pen Judah mi hi a, amah synagogue ah kikhawm tawntung a, kikhawm ah paipai in ah, a pa tawh pai den in ah, ahi hang a pa pen tua zahtak a synagogue inn thanuam hi napi, khuapi khat pan a khua dang a hong piang in ah, khua dang a tun uh ciang a, a pa kiangah bang gen hiam cih leh, Pa, hih lai i tun zawh khat vei bek synagogue ah pai nawn lo ing ciang, a synagogue om lo hiam ci a tapa in, Karl Marx pen in ah, a pa in ah bang na na ci hiam cih leh, hua lai-a i om lai in ah synagogue ah i pai tangtang na bel mite na ei Judah mi i hih lam hong tel man a pai hiam? Tun hih lai i tun ciang kuamah nang le kei Judah mi ci hong tel nawn lo ahih ciang pai kul nawn lo lel hi ci ei. Tua pan a aman a lungtang ah, naupang no a lungtang sungah ka lai biakna pen hih bang a kikhenna bek a kizang ding ahih leh, tua hang a aman bang gen hiam cih leh, religion pen, biakna pen mihonpite i a bang a thutak a tel loh nading a khamtheih beng, opium beng tawh kibang hi cih hong gen hi ei ve man tua. Tua hang a biakna do, a dona, tua pek ah a pa hih khit pan a piang ei. Tunin zong inn sungah tua gamtat pen heh ngei lo pa cih thu gen hi lo hi a. Ahih kei leh a khial ngei lo pa cih thu gen hi lo hi a. Ahi hangin nu le pate in ah tua gamtatna mah tawh i tate man loh nading a tangban a khung hi a. I inn sung pan a mi a kiat loh nadingin tangban a khung hi a. Tua gamtatna mah pen hanciam ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah hih gamtatna a om lohna mun ah, den a i gen double life, nuntakna nam nih na paipai mahmah ahih manin ah, ka nu in ah a gen khat hi a, a gamtat a tuam hi. Ka pa in ah a gen tuam hi a, a gamtat dan tuam hi ci. Tate nong mu ngeingei leh tate kipna haksa mahmah in, tate zong kikem thei nawn lo mah suak pah hi. Tua ahih manin ah tua gamtatna tawh kisai tangban hi cih tua hong gen nuam hi ung. Tua ciangin ah a zawhna ding ah nih hong gen lai nung in ah, a ban kangsak mai lang. A ban ah tangban nih tawm cikcik in hong gen lai ding in ah, tua lai-ah bang gen nuam i hiam cih leh, hih khalam mite in ah i inn sung pen hong nawngkaisak ding. Dai kaih bang hi leh, tua a dai hong kiphubang na mun, nu le pa mah in ah tua a kiphubang a om hiam ci-in ah, mun awng a om kha hiam ci-in ah, i vil tawntung ding kisam. Tua cih nopna dan hih bangin gen leng, zing na thawh ciangin ah, Topa Pasian aw, ka zi pen tuni-in ah nang thu a khiat loh nadingin na min tawh thupha ka pia hi. A zum sungah zong maipha tan nadingin thupha ka pia hi. Tuni a khem thei khempeuh lak panin ka zi a gal zawhzawh nadingin nangma min tawh thupha pia ka hi. Tua bek hi loin ka tate tuni-in ah zum kah ding maw, college kah ding maw, sanginn a pai dingte, a kikhem thei, a siasak thei mite in ah panmun a ngah loh nadingin ah na min tawh daikai hi, ci-a tua daikaihna thukhenna pen i inn sungah i neih teitei ding kisam. Tua dai i kaih tawntung leh tangban a khum hi tawntung hi. Bang hang hiam cih leh, na zi in, na pasal in, na ta in ah tua ni-a a tuah ding pen, a dam sung uh a a kisik penpen hih khelhkhak ni hi kha thei ding ahih manin ah, nang thungetna mah tawh, Topa, tuni-in ah ka tate ahih kei leh ka zi ahi zong, ka pasal ahi zongin ah, amau nuntakna a lawhcing dingin ah ci-in thupha piakna le thungetna i neihsak ding a, Ezekiel a lian 22, a neu 30na, khuapi khat ka siatsak loh nadingin ah tua mun awngah a ding ding mi ka zong hi. Innkuan khat ka siatsak loh nadingin tua mun awngah a ding ding mi ka zong hi. Topa in ah tuni-in i inn ciat, dawimangpa in ah hong buluh a, ahih kei leh dawimangpa in ah hong philphil in ah, hong neknek in, hong nawknawk in ah, i dai khat mun khat peuh hong van loh nadingin ah, nang le kei ute naute, na tangban pen dih thungetna tawh dingin nisim a siansuahna i neih ding kisam. Job a lian 1na a neu 5na, Job in ah bang ci hiam cih leh, ka tate in Pasian mai-ah, Pasian deih loh lam, mawhna a bawl loh nadingin ci-in, Pasian mai-ah meihal biakna Job in ah nei tawntung hi cih kigen. Pa khat in ah ama inn sung a kep ding dan Job nuntakna pan zong kimu thei. Ka inn sung pen dawimangpa in ah, ka tate mahmah in zong Pasian deih loh lam sem kha thei ahih manin ci-in, amah in ah sem hi ci hi lo. Sem kha thei ahih manin ci-in ah thungetna tawh tua a inn sung na kem, tua mun awng a dinna, mun awng khat nangawn phal lo ding a Pasian min tawh tangban khunna hi. Laibu gelhnu khat in hih ci a ci. Zing ka thawh simin ah amah i khalam galdona a limsak mahmah khat Aman a bang gen hiam cih leh, zing ka thawh simin ah, Topa, hih inn nong kep manin ah ka lungdam. Muh theih khempeuh lak pan nong kep manin ka lungdam. Muh theih lohte nangawn in ah hong nawk ding ahih manin ah, tua lak mah panin singlamteh lim ah hong musak inla, sisan, Topa sisan in ah hih inn pen a kem, a nuah, a cing hi den e. Vantung mite in hi a, khualsate in ci-in ah, tua bangah ka inn sung pen ken ap den hi ci. Tua ahih manin tua le a zawhna ah Topa mahmah, i Lai Siangtho den a i sim pen, Topa in inn a lam kei leh ci bel, ko siate in ah inn ap ciangah ka sim nop mahmah Lai Siangtho uh hi in ah, ka sim nop gige kha uh hi. Siate in ah ka lungsim ah a om pen inn thak apna kizang. A hiang a Lai Siangtho hoih tak en le uh cin, a Mikang pau in ah a tense, grammar ah a tense en ding hi le uh cin, khatvei past tense kigen lo. A kizom toto ding lam kigen. Topa in inn a lam kei leh bek hi lo in, a lam toto kei leh ci a gen nuam hi. Topa pen in inn pen khatvei lam a kizom takpi mah hi. Ahi hangin tua inn sungah tengte pen Topa in a nisim mah, a naisim mah, a minute mah a hong kep toto kei leh ei a kilam thei lo hi lam kimu. Tua ahih manin ah Topa in inn a lam toto kei leh, Topa in khuapi a cing toto kei leh, ute naute, innkang khenkhat electric circuit pan hi ci, electric pan a spark maw, a mei a suak in kang hi ci khawng tam hi. Nang le kei zan a nuam taka i mut kal in ah, i air condition khempeuh electric mah zang hi hang. Pasian in hong kem. Ken bel lungdam ko ding na thei kei uh leh, na ko nading khat bek, a hiang a kisam mahmah khat gen leng ci. Lupna, na lupna na thawh kik manin ah lungdam ko in. Zato inn sungah tho lo hi teh maw. Zato inn sungah a tho khenkhat pen, a diakdiakin ah ICU bangah a tho dingte pen a tho thei vet lo. A nak bangah thun thei teng kithun a, oxygen teng mah tawh kipia, tua tawh, tua bang tawh hong thosak lo Pasian pen, ute naute, phat ding a kilawm. Tua hangin ah Topa in hong kep toto ding kisam. Topa hong lamto in. Ka tate zong lam in. Ko inn sung hong lam in. Ka tangban uh Topa kipsak in. Ka inn uh panin kuamah a kiat loh nadingin, ka tu ka ta khang nangawn uh a kiat loh nadingin thupha hong piaksak in. Ci leng, ka zawhna ah, nikum in ah, Khalli lai-in ah zingsang lamsiau. Tinnu pen ki-at ahih manin ah, kei guak lam tawlkhat sung kei guak in lamsiau. Tena tate a ding, zi ding, thu nget ding cih pen ka innkuan uh ka ngetsa uh. Ahi hang Topa ka tate a dingin ah mo hoih, maw, tanu hoih, ken bel mo ci loin ah tanu hoih hong pia in ci. Tanu a kilamen hi phot kei ve. Tanu hoih hong pia in. Tua bangah zingsang khat thungen khawmkhawm a ka late, zingsang a a tai tawh, bangah exercise la a tawh tua lakah kei zong ka pai. Thungen khawmkhawm a pai. Pasian in ah ka thungetna hong behlapsak. Bang ci hong behlapsak hiam cih leh, tanu ding bek hong ngensak loin ah, ka tute a ding zong ngensak. Upna tawh ngen khol in ci. Mu nai lo hi teh. Ahi hangin zong i cidamna in phal kei leh zong kimu lo thei. Ahi hangin ah upna tawh ngen khol in. Thupha pia khol in. Amau khang hong pian ciangin ah a zat loh ding uh kholsak khol in. Ute naute, Thuhilhkikna a lian 28na a neu 2na in ah, ka thu nong man uh a, ka cih bangah na gamtat uh leh, na lampi uh ah hamphatna kholsa om ding hi ci ei ve man. Kholsa om toto ding hi. Na tute a dingin kholsa koih kholin, buhzem koihsak kholin, thupha koih kholsakin, tua pen amau zang toto lel ding uh. Thu khat vei bek zong a kingetsak lo tu khawng i neih ciangin kep pha thei. Zomite zong zadah kei unla ka zawhna ah America hong piang inn sunga hoih taka nong kep uh leh Malaysia nong neihte uh tate kibang lo ding hi. Kem la bang, kem lo la bang, palik lau kawmkawm a, kah maw, kah lo maw, operasi a cihte pawl khawng zak peuhpeuh cianga khuasik mul tang lianga tua laka na nei ta pen kep hak khol lei. Bang hang hiam cih leh i sisan mah, i patauhna ding mah i tate na pumawh kei. Tua ahih man siamsuah den kul pawlkhat hong om dinga, thungetna mah tawh ka tapa aw, ka tanu aw, na mizia ka et ciangin kei lunghihmawhna ding nangah a bukpi in hong om mawk hi. Tua ahih manin na khang in ah, ama khang in ah nang nuntakna a puak pua zo lo ahih loh nadingin thungetna mah tawh siamsuah in, thungetna mah tawh thupha pia in, ama khangah Topa thupha a ngah dingin Topa in thupha pia nuam hi. Topa Pasian in tuni tak lama i hun zatnate, i inn pana mawhna a kibawl loh nadingin, a kikhia mi om a sihna a ngah loh nadingin tangpan a kip mahmah a khum tanu tapate hong hisak ta hen. Dam.